ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe e, yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni, Jun shada 20 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shada jahtum da praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e, shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jaw Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Praman ladaw hta laban 12 ngu na shani rai nga ai. Dai ni na laban nhtoi hta, anhte hte rau galoi mung nga nga ai, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe shagrau sha-a na matu nawku hpung gaw, anhte hpe sharin ya ai hte n-gun jaw ya nga ai. Shi gaw anhte hpe shagrit shama ai lam yawng kaw na matut nna, hkye mawai la nga ai. Anhte a prat hpe yak hkak shangun ai lam ni hta, zingri zingrat ai lam ni, yubak mara hte si hkrung si htan ni lawm nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Karai Kasang gaw myihtoi Yeremia hpe si hkrung si htan maw man ai hte n hkru n kaja ai masha ni a lata kaw na hkye mawai la lai wa sai. Anhte a mungkan gaw dinghpring ai ni hte mara n kap ai ni hpe jahkrit shama ai lam ni hte hpring nga ai. Dai ni na aten hta hkrit hpa shiga n na ai shani langai mi mung n lai nga ai hpe anhte mu chye nga ga ai rai nga ai. Ndai lam gaw grau nna Karai Kasang hta n rai yang, ndai mungkan hpe sha kamhpa ai ni a matu, masha law law a matu hkrit tsang ai lam kaba hte myit n pyaw lam kaba byin shangun nga ai. Rai tim, myihtoi wa zawn, Madu gaw anhte maga de nga nga ai hpe chye na ai ni a matu, Karai Kasang gaw teng sha myit n pyaw shangun na n rai nga ai. N-gun ja ai sare wa hku nna shi teng sha galaw na sha rai nga ai. Ndai hkrit hpa lam ni a jahkrit shama ai lam hte grai sawng ai lam gaw grau kaba ai zawn rai na re. Rai tim, shanhte gaw shinggyim labau hta Karai Kasang a hparan lai wa sai hta grau kaba ai gaw teng sha n rai nga ai. Dai ni na chyum mungga daw lahkawng gaw, shawng na chyum mungga hte bung ai lam law law lawm nga ai. Langai, myihtoi wa gaw shi hpe mara shagun ai, jahkrit shama ai lam yawng hta mara n nga ai sha, shinggyim masha ni gaw shi a kaji kawa ni Adam yan Ewa a ga n madat ai mara a majaw, si hkrung si htan hpe hkam la ra ma ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw mara n kap ai myihtoi wa Yeremia hpe shi a hpyen ni a maw manyat hte hkrit hpa lam kaw na hkye la ai shaloi, lahkawng ngu na hta, Pawlu gaw Hkristu gaw shinggyim masha ni hpe si hkrung si htan a hkrit hpa lam kaw na gara hku hkye la ai lam hpe bai tsun dan da nga ai. Shing rai Pawlu gaw anhte a hkye hkrang la ai labau hta grai ahkyak ai lam langai mi hpe myit maju jung shangun nga ai. Ndai lam gaw grau nna mara hte si hkrung si htan lapran matut mahkai ai lam hte seng nna, bai nna, teng sha nga yang, Adam a n madat mara ai akyu hte Hkristu a madat mara ai akyu lapran na matut mahkai ai lam hpe mung tsun da nga ai. Hpa majaw nga yang, Adam a n madat ai hte yubak mara gaw anhte hpe si hkrung si htan jaw ya ai rai tim, Hkristu a madat mara ai lam gaw anhte hpe asak jaw ya nga ai. Ndai gaw Hkristu anhte a matu galaw ya ai lam sumtang rai nga ai. Shi a hkungga si hkam ai hte kawa a myit ra ai hpe madat mara ai hku nna, anhte a prat hpe jahkrit shama nga ai hkrit hpa lam ni yawng yeng seng kau ya nna, anhte a simsa lam hpe bai gram lajang ya sai. Shing rai yubak mara a majaw, Adam yan Ewa hkrat sum mat ai lam a majaw, ari jaw hkrum ai kaw na anhte hpe hkye la sai. Kabu gara ai shiga hta Yesu anhte hpe ndai hku shadum jahprang ya nga ai. Hkum hkrit myit, ya magap da ai yawng mayawng gaw magap da hkrum na n rai. Dai hta dinghpring ai ni hpe zingri zingrat jahten sharun na matu galoi mung jahkrit shama nga ai n hkru n kaja ai ni a masing ni mung lawm nga ai. Hkrit tsang ai lam hte si hkrung si htan hpe jahkrit shama ai lam gaw, marai langai ngai hpe n-gun kya shangun lu ai hpe Hkristu chye nga ai hpe anhte dum ra ga ai. Hkrung nga ai hte si mat ai ni a madu hku nna, hkumhkrang si ai gaw jahtum n re ai hpe chye nga ai. De a malai, htani htana a prat de galai shai wa ai lam re. Dai majaw, shi anhte hpe ndai hku matut shadum ya nga ai. Hkumhkrang hpe sat kau lu nna, wenyi hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit myit. Hkumhkrang hte wenyi lahkawng yan hpe ngarai wan hta jahten kau lu ai wa hpe hkrit nga mu, nga nna tsun da nga ai. Ndai shalan shabran ya ai hte kamhpa shangun ai Hkristu a ga hta, Hkristan ni hku nna, anhte a myit mada shara hte htawm hpang prat hpe shimlum lam jaw ya nga ai. Na a baw ntsa na kara shagu hpe hti da sai, dai majaw hkrit tsang ra ai lam n nga ai, nga nna mung tsun da nga ai. Dai ni gaw Madu anhte a maga de nga ai hpe sha madun dan nga ai. Dai yubak mara akyu ara hte hkra machyi shangun ai lam lahkawng yan kaw nna mung, anhte a shani shagu na prat hta hkrum katut nga ai jahkrit shama ai lam yawng kaw nna mung, anhte hpe hkye la na matu jin jin rai nga ai. Dai ni Hkristu gasti jaw da ai makawp maga ai lam hpe lu la na matu, anhte galaw ra ai lam yawng gaw shi hpe kamhpa let shi a maga de nga nga na sha rai nga ai. Ndai lam gaw anhte a lailen hte galaw sa wa ai lam ni hta tara rap ra ai hte mara n kap ai hku nga ra ai. Jet ai Hkristan ni tai ai ngu ai lachyum mung rai nga ai. Teng sha nga yang, Hkristu hta e tsep kawp ap nawng da ai lachyum mung rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a ga sadi kaba nkau mi hpe aten loi mi jaw nna bai myit yu ga. Karai Kasang gaw lanu lahku nga ai, anhte langai hte langai gaw shi a tsawra ai kasha ni rai nna, shi gaw anhte langai hte langai hpe lanu lahku makawp maga nga ai hpe a dum nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Munggu Jau Ginwang Kawn Sam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya munggu lawk manga hta shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, hkungga ai nsen jahpoi lamang hpe i hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de kalang mi bai gam garam yu ai gaw, anhte a kashu kasha ma ni hpe i gumhpraw tam sa shangun ai nga yang, Madu hte chye hkat ai loi myit su na zawn re ai ni kaw she bungli galaw shangun ga. Bai tinang a kashu kasha bungli sa galaw ai shara kaw mung byin mai ai rai yang gaw, nang kanu shing n rai nta masha langai ngai lu sa du chye tawn da yang gaw, grau hkrak na re ngu mu mada ai. Ya hte ndai laman hta e, Tawngji kaw asak 16 ning re ai ma numsha seng kaw bungli sa galaw ai wa, dai seng kaw nna sa mari sha ai masha langai gaw dai ma hpe muk mari sha u ngu muk jahpu gumhpraw lap 5000 jaw kau da ai. Shaloi she dai seng madu wa ngu na wa gaw, masha ni muk jahpu jaw da ai hpe hpa na ngai hpe n tsun dan ai ngu numsha dai hpe e lata du wa adup shalai kau ai majaw, ma dai si mat ai ta? Shaloi nta madu wa gaw kadai mung n chye sha, lup wa de sa kabai kau na ngu hkyen taw nga yang, garai n lu makoi kabai kau shi yang, pyada ni du rim hkyen ai shaloi hprawng mat wa ai ta? Dai gaw yak ai ngu ai gumhpraw tam sa shangun yang she, ma mung hkrat sum yak ai hta grau yak ai byin chye ai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe e bungli galaw sa hkawm shangun na nga yang, atsawm sha myit yu sadi maja let kam na zawn re ai kaw she sa galaw shangun ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Hung Hu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta grau nna ramma numsha ni hpe shadum mayu ai gaw, tinang hte gade mi chye hkat ai manang wa rai timung, atsawm sha yu nna she rau kanawn mazum ga, nau n kam ga, tinang a buga masha n rai ai majoi hkum kam ya ten shi numsha ni hpe Miwa hkran de lagu matut htut sha ai ni mung grai law nga ai re, ngai na makau grup yin law law hta mung mu mada lu ai. Dai majaw, numsha ma ni Miwa hkran de bungli matut ya na nga ai majoi hkum kam mu, tinang kalang mung n sa ga shi ai nga yang grau nna sadi chye nga ga. Ya yang gaw, hpa n ra tim gaw, ga mung n chye, nga shara mung yak hkrit ra ai hpe dum la ga ngu, yawng hpe tsun shadum gun jaw dat mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Nawkpwi Hkun Nawng hte yungwi shi Wa Du Pri Lu Myen mahkawn dai, Sumtsaw Byin Ra ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mukawng jau aseng Namsheng mare lawk sum kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu shan kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan hpan madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten, Tawng Ngu kaw Karai a magam gun hpai nga ai, myit dum nga ai manang jan, Mama Madalena Hkadin, ngwipyaw hkam kaja let, Karai magam hta sadi dung kangka ai hte gun hpai nga lu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Hkam jau aseng, Loi Seng Urawng, Manlung kapa hta nga lai wa nna, ya Lashu Sharadaw ginwang, Namtun Urawng, Bungman mare hta shanu nga ai, Shadang Yawsep Yawsau kaw nna, ya ten Kanbau magam bungli a majaw tsan ai shara hta ja gumhpraw tam let, anhte nta masha ni hpe bau nga ai, Hpupawk Brunu, Sauchang, du nga ai shara kaw na madat hkam la lu ga hte, Aba Taitas, Saubawm hte, Watdoi Ying Sung, Watdim Ying Hkaw, Manmaw shawng lam hta magam gun nga ai Kanau Awng Seng Dim hte, shara shagu hta ja gumhpraw tam nga ai, Tau Ja, Tau Hawng, Tau Nan, Tau Gyung, Brang San Li ni yawng hpe Karai Wa bawsi makawp maga ya nga u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau ginwang, Gawnsam Sara Ninghtawn, Banghkawn mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw dinghku de nga ai, Scholastica Galau Yawnam kaw nna, myit dum nga ai anhte, Banghkawn mare na, lawu lahta makyin jinghku ni hte manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shizet kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta, Shigu kaw nga let, magam bungli galaw shakut nga ai, tsawra ai kasha Luka Lahtaw Brang La hte, dum nta kaw nga let, ma ni hte dum nta kaw ra mara yawng hpe lit la woi awn nga ai, kanam Nhkrai Kaw Ra yan ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut hkawm sa nga lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sumtsaw Byin Ra ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawm nan pan, bu ni bu, sit san sing du pran sa, tsawra sha gaw di htum, hkawn hte brang hkrai. Tsawm nan pan ni nye tawn ai, sumtsaw hkrun lam. Au au pyaw di htum ai, sumtsaw byin ra. mai, simsa byin ra. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi kaja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.